Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest updates on the hot issues and what's happening around your ASEAN bloc. I'm Rosalind Tepawan. สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับรายการแบบ2ภาษาหรือว่า bilingual ที่จะนำมานะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆรอบๆอาเซียนน่าสนใจทั้งนั้นนะครับผมดร.ดนสาครครับIndeed, and starting off with our ASEAN Challenge program, we begin with ASEAN Around Us, telling you about the hottest issues happening around ASEAN right now, including, of course, none other than the big typhoon Ramasun that has hit and slashed and pretty much caused an initial devastation in the Philippine capital, Manila. Right, again. To hit Philippines right. after the high-end since the late of last year. นะครับท่านผู้ชมครับมาเริ่มต้นรายการกับช่วงแรกคือช่วง ASEAN Around Us นะครับที่เราจะนำมาประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องมาพูดคุยกันนะครับสัปดาห์นี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นพายุใต้ฝุ่นที่มีชื่อว่ารามาสุนได้ขึ้นฝั่งที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับทำให้แน่นอนสร้างความเสียหายมากมายมหาศาลเลยนะครับตามจากปีที่แล้วฟิลิปปินส์นั้นจริงก็โดนมาต่อเนื่องเลยนะครับจริงก็ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก Right, it hasn't even been well it's been over just half a year and the Philippines is still recovering from that huge cyclone Haiyan that hit late last year in November but now still reeling from the devastation another typhoon Category 3. So 3 out of 5 is considered not as bad as it could be, but it's still pretty bad as it wreaked a lot of havoc. More than 150,000 people had been evacuated from their homes, and a lot of the financial markets, of course, in the Philippines has been affected by this as well. Government offices, businesses, schools had to close down initially as the typhoon gathered strength and hit Manila. ใช่แล้วครับถ้าดูความเสียหายนะครับของพายุไต้ฝุ่นรามาสูนนะครับอยู่ใน Category 3 อันดับที่ 3 จาก 5 นะครับก็ฟังดูแล้วอาจจะไม่ได้ก่อความเสียหายมากมายแต่ถ้าไปดูของจริงเนี่ยผมว่าก็ไม่น้อยทีเดียวเหมือนกันนะครับกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเลยนะครับฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยได้มีการสั่งการนะครับให้อพยพจำนวนผู้คนถึงกว่า 150,000 คนไปแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในทั้งหมดนี้ก็ตอนนี้เริ่มมีรายงานนะครับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแน่นอนในส่วนของทรัพย์สินนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ Right. So in terms of casualties, fatalities, there was one reported death. A 25-year-old woman was killed when she was hit by a falling electricity pole. So no news or reports of any drowning or any kind of serious mudslides, landslides as of yet, it seems. There have been floods reported, though, in low-lying areas. So it looks pretty bad. And so far, we'll continue monitoring the typhoon. Year, and this is pretty much the peak season for typhoons, hurricanes, and cyclones. So we'll have to keep watching because Southeast Asia is a hotbed of natural disasters and seismic activity. ใช่แล้วครับในบริเวณที่เรียกว่า Ring of Fire เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราคงคุ้นเคยนะครับหรือว่าเคยชินกับการเข้าโจมตีก็ว่าได้ของพายุต่างๆนะครับรวมถึงพายุไต้ฝุ่นครั้งนี้ด้วยนะครับถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเรื่องของความเสียหายเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับก็มีผู้เสียชีวิตแล้วเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการตกลงมานะครับจากเสาไฟฟ้านะครับไม่ได้จมน้ำแต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานเหมือนกันว่าบางพื้นที่ก็เริ่มมีเหตุการณ์เรื่องของน้ำท่วมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้มีการสั่งการให้อพยพกันออกไปนะครับก็เป็นบริเวณแน่นอนว่าที่ต้องเผชิญกับเรื่องของพายุต่างๆนานาอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ของปีซึ่งก็เป็นฤดูกาลนะครับที่พายุมักจะก่อตัวแล้วก็เข้าฝั่งที่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ Right, indeed, and so far it seems the reports of damages have not been evaluated as of yet. So we'll be monitoring that situation. Compared to the year before, though, in the typhoon or the cyclone Haiyan, rather 6,100 people in November had passed away, died, were killed by this giant typhoon and millions had become homeless. Devastation was widespread and damages were countless. And so in this year though, luckily the storm has not brewed that bad as of yet. Still, it looks pretty scary. That's true. อย่างน้อยก็ทำความเสียหายให้พอสมควรนะครับถึงแม้ว่ายังเทียบไม่ได้กับพายุไหเอี้ยนนะครับไต้ฝุ่นไหเอี้ยนที่ขึ้นฝั่งไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆถ้าพูดถึงฟิลิปปินส์ก็ยังอยู่ในช่วงของการ
ฟื้นตัวอยู่เลยเพราะว่าโดนไปยังไม่ถึงปีเลยนะครับครั้งนั้นเนี่ยถ้ายังจำได้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะครับหลายพันคนทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายมากมายมหาศาลทั้งส่วนของคนที่รอดชีวิตแต่ก็ต้องสูญเสียบ้านไปด้วยนะครับครั้งนี้ก็ถ้ายังมองในแง่ดีก็อาจจะยังไม่ร้ายแรงเท่าครั้งนั้นแต่ว่าก็สร้างความเสียหายให้ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับประเทศฟิลิปปินส์ But it's good to see how the authorities are taking preemptive measures, are taking very quick action to prevent any casualties, damages, and fatalities. This year, people have been evacuated very far in advance compared to the year before during the typhoon Yolanda, as locals would call it. And during that time, many casualties and deaths were reported. This year, not so much so because of preemptive measures and action taken earlier on. So we'll have to keep watching as the typhoon had gustled up to 185 kilometers per hour. Huge. And anyway, all the measures, plans, strategies from the government authorities are very important. The earlier, the better. Exactly. ก็ The earlier แน่ the นอน better. นะครับถ้ามีมาตรการอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเราคงไปหลีกเลี่ยงเรื่องของพายุหรือว่าพวกนี้ไม่ได้นะ we cannot really say we don't want it because it will come naturally ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามาตรการของรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานเนี่ยยิ่งมีมาเร็วเท่าไหร่นะครับหรือว่ายิ่งออกมาเตือนประชาชนก็จะลดในเรื่องของความสูญเสียได้นะครับมากเท่านั้น Exactly. So right now, authorities are saying that the most important measure or the priority now will be cleanup operations and restorations of certain facilities that have been destroyed. This would become a priority for now, as well as evacuation and evaluating lessons learned here. ครับก็มีหลากหลายมาตรการที่จะออกมาเลยนะครับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บกวาดหรือซ่อมบำรุงอุปกรณ์ที่อาจจะสูญเสียไปรวมถึงแผนนะครับเรื่องของ evacuation การอพยพเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะหลายๆครั้งนะครับก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าอพยพช้าเนี่ยสูญเสียเยอะเพราะฉะนั้น the evacuation plan is very vital Also, in lots of initiatives, for example, in terms of the economic impact, lots of people are affected. It's a domino effect resulting from nature. For example, more than 60 flights had been cancelled to and from the capital city. And so, of course, this affects the economy, affects business, and affects SMEs and businesses in general. So, another important step the government must take to handle these problems. ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับคือมันเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์นะครับคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะว่ามีพายุเข้ามาแล้วก็บ้านเรือนประชาชนเสียหายประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยแต่มีผลกระทบไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมการบินแน่นอนไฟล์ต่างๆนะครับเวลาพายุเข้าก็ต้องถูกดีเลย์ไปต้องถูกเลื่อนหรือว่ายกเลิกไปล่าสุดก็60กว่าไฟล์แล้วแบบนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาก็ดีนะครับการทำธุรกิจต่างๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็น SME ก็ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นตรงนี้อาจจะต้องมีแผนหรือว่าเรื่องของวิธีการรับมือจากทางรัฐบาลอย่างที่บอกไปควรจะมีเป็น government initiative เข้ามาจัดการเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่จะตามมาหลังจากเกิดเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติด้วยนะครับ Right, of course, and this is also an ASEAN challenge because one neighbor affected is another neighbor's problem as well. So with ASEAN unified during times of natural disasters, that's really a test of the ASEAN strength indeed. ครับเป็นบททดสอบนะครับเรื่องราวเหล่านี้ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเราถือเป็นบททดสอบของความเป็นอาเซียนของความเป็นประชาคมเดียวกันที่เราเรียกว่าได้ยูนิฟายมาแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็คิดว่านี่แหละคืออาเซียน challenge หรือว่าความท้าทายของอาเซียนด้วยนะครับ There you go, some food for thought. All right. Let's take a short break. When we come back, more ahead in the ASEAN hot issue section in just a moment. Welcome back to ASEAN Challenge. In our ASEAN around us, or rather ASEAN hot issue happening around the ASEAN bloc, we have lots of news for you coming up, making the headlines of the week. ใช่แล้วครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการ ASEAN Challenge นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง ASEAN hot issue นะครับประเด็นร้อนๆต่างๆมากมายนะครับที่จะนำมาพูดคุยกัน Right, and we begin with
Cambodia, protesters had clashed in a full-out struggle, you could say, in Phnom Penh City Hall with guards. Altogether, 21 people had been injured. This involved more than 500 supporters of the opposition Cambodian National Rescue Party. They came to demand that the authorities reopen a freedom park. It was a former rallying point for anti-government protesters. And when that didn't happen, full clashes broke out, resulting in dozens of injuries. ใช่นะครับเกิดเหตุการณ์ปะทะกันนะครับการที่ตำรวจปราบจราจรกัมพูชาเข้าไปสลายกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลซึ่งนะครับเป็นจริงอาจจะว่าเป็นการเรียกร้องมากกว่านะครับออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นกลับมาเปิดในส่วนของสวนสาธารณะในกรุงพนมเปญความสำคัญก็คือว่าสวนสาธารณะนี้มันเป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับFreedom Park เนี่ยนะครับเขาอยากให้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็มีการออกมาชุมนุมกันนะครับที่หน้า City Hall แล้วก็ตำรวจก็เข้ามานะครับเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเข้ามาสลาย So the Freedom Park itself has been a symbolic location for activists, you could say, and for protesters. It's a site where many groups go to protest, and it's a government-sanctioned place also for protesting, but it was closed down following a crackdown on the garment factory protest, which also involved thousands of people walking along the street in a huge protest. And so the government had closed that down to enforce more law enforcement and control. That struggle had left 5 people dead, but now activists have been calling back that right to protest, which after some struggles and clashes and minor pushing here and there, and this had been a weaponless protest, but it turned out to become a full clash between officials and protesters, resulting in 17 guards, 4 protesters being injured in the confrontation. ครับก็ Freedom Park เนี่ยเป็นสวนสาธารณะเป็นที่แสดงออกทางการเมืองนะครับที่สำคัญเลยของกัมพูชาแต่ว่าการปิดเนี่ยก็เหมือนกับเรียกว่าต้องการอาจจะบังคับใช้กฎหมายในส่วนหนึ่งนะครับไม่ต้องการให้มีการออกมาต่อต้านแต่ว่าเมื่อมีการออกมาชุมนุมแล้วนะครับก็เลยสุดท้ายนะครับถึงแม้จะเป็นการชุมนุมที่ไม่ได้มีอาวุธรุนแรงนะครับก็ส่วนมากจะเห็นเป็นการใช้ไม้เป็นกระบองไล่ตีกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็แน่นอนแล้วครับการปะทะกันแบบนี้ก็ต้องลงด้วยความบาดเจ็บสูญเสียกันไปนะครับมีผู้บาดเจ็บก็หลาย10 คนนะครับก็17 คนนั้นเป็นในส่วนของหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังมีจำนวนผู้ประท้วงด้วยนะครับที่ก็บาดเจ็บกันไปตามๆกันนะครับในภาพอาจจะเห็นมีการใช้เทียร์แก๊สสักเล็กน้อยด้วยในช่วงท้ายๆนะครับ Right. Tear gas, barbed wire, and batons and sticks, as what you see there, resulting in some severe injuries, some less severe, but altogether, it seems that the struggle continues as Cambodia undergoes, in a way, almost a semi-revolution of the opposition party still trying to really give power back to the people and take power from a government they say is not legitimate. So again, we've seen this struggle for months now of the opposition party, a younger generation party, trying to really voice their opinions and also demand their rights. And still, the clashes continue. So we'll have to see what happens. เป็นการออกมานะครับฝ่ายที่ออกมาชุมนุมก็คือเขาก็พยายามเรียกร้องนะครับในเรื่องของสิทธิของเขาที่ควรจะต้องมีนะครับในการชุมนุมในการออกมาใช้ในส่วนของ Freedom Park นะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนหนุ่มสาวด้วยนะครับในส่วนหนึ่งส่วนทางด้านรัฐบาลก็ออกมาในลักษณะของการบังคับใช้กฎหมายการรักษากฎหมายแน่นอนแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศกำลังพัฒนาที่มีปัญหาเรื่องของการเมืองที่ยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพมากนักนะครับ Right, indeed. So we keep watch on the situation in Cambodia, and we'll monitor the stable situation or the stabilizing situation, hopefully, in our neighboring country. Meanwhile, another neighboring country, Malaysia. At least 2 people have been reported dead now after a boat sank off of the Malaysian coast. The boat had carried about 80 Indonesians, and it sank earlier Tuesday off the southern coast of Malaysia en route as they collided with a patrol boat earlier on that set out to arrest illegal workers. And so it turned out a mission gone awry.
ครับมาดูทางฝั่งของอินโดนีเซียกันบ้างนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนั้นก็ได้เกิดเหตุนะครับเรือล่มนะครับเป็นเรือของผู้อพยพนะครับแต่ว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับตามรายงานนั้นอย่างน้อยก็คือ2 รายนะครับก็เรียกว่าฟังก็ค่อนข้างน่าเศร้าสลดใจนะครับเป็นการสูญเสียบริเวณน่านน้ำนอกชายฝั่งของมาเลเซียนะครับ Right, a tragedy. It had happened here, according to the map, off the waters off Tanjung Piai in the southern state of Johor now in Malaysia. Authorities that they said the suspected illegal workers had tried to escape because 17 remained missing and 2 passengers had drowned.So apparently some had jumped ship, decided to swim and avoid getting caught by authorities, hence the great number of missing people. But a lot of the passengers had been illegal Indonesian workers, and the boat was en route to Indonesia actually. ครับก็เรือลำนี้นั้นได้อับปางลงนะครับในบริเวณชายฝั่งของประเทศมาเลเซียนะครับชายฝั่งของรัฐยะโฮของมาเลเซียนะครับในขณะที่กำลังถูกเรือติดตามเลยนะครับได้ติดตามอยู่เป็นเรือตรวจการของมาเลเซียบางคนก็อาจจะกระโดดนะครับลงจากเรือไปเลยนะครับแต่ว่าเรือนี้ก็อับปางลงในขณะที่กำลังแล่นกลับไปที่อินโดนีเซียพอเข้าไปตรวจพบก็พบได้ว่าในเรือก็มีการบรรทุกนะครับผู้อพยพชาวอินโดนีเซียอยู่นั่นเองครับ Right, so Malaysians, rather Indonesians, had tried to escape, it seems, to avoid arrest and avoid return to their country, interestingly enough. But Malaysia has long been an important magnet for illegal immigrants from Indonesia, many other poorer countries in the region as well. And many undocumented Indonesians work for various industries in Malaysia, like palm oil plantations, which is, of course, one of the staple mainstays of the economy, a staple of the economy. ใช่ครับก็มันมีอุตสาหกรรมหลายอย่างจริงนะครับถ้าพูดถึงจริงแล้วในอาเซียนก็มีอุตสาหกรรมหลายอย่างเรื่องของน้ำมันปาล์มเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมหลักของหลายๆประเทศจริงของทางใต้ของเราเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องของทางการใช้ปาล์มน้ำมันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องใช้คนงานต้องใช้แรงงานพอสมควรนะครับเวลามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะมองย้อนไปด้วยว่าต้นเหตุมันเป็นเพราะอะไรสามารถทำให้มันถูกกฎหมายหรือว่าจัดระเบียบอย่างไรได้ไหมนะครับ Right, indeed. Something that's currently happening in Thailand, kind of legalizing that whole registration process around the country for illegal workers or just workers. That's what I was going to say. Yes. นะครับก็กำลังจะพูดถึงเหมือนกันแต่ว่าคุณลูกปัดรู้ใจนะครับ เพราะว่าพูดเนี่ยก็จะยกตัวอย่างของประเทศไทยเหมือนกันที่เรามีการจัดระเบียบเรื่องของแรงงานต่างด้าวช่วงที่ผ่านมานะครับ we try to legalize and set them into the system, the official system of Thai government. Very important indeed as the AEC officially kicks off next year. It's important to officialize, legalize, and really make the system easier, facilitate the entire system so that it makes the process of migrant workers easier as various countries around ASEAN will continue to see more movements of laborers, of workers around the whole continent. ถูกต้องเลยนะครับ very important. AEC หรือว่า ASEAN Community เนี่ยมันก็จะใกล้จะถึงวันที่จะเริ่มต้นกันแล้วนะครับปีหน้า 2015 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบต่างๆกลไกต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานที่จะส่งเสริมให้เราสามารถผลิตสินค้าบริการต่างๆได้จะต้องจัดระเบียบกันจะต้องหาระบบที่มันเวิร์กจริงๆนะครับเพื่อให้แรงงานเหล่านี้เข้าสู่ระบบแล้วว่าจะได้จัดการต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ Right, or also we'll see more issues or more tragedies like what happened off the coast of Malaysia again and again.And with that said, from Malaysia, we head over to the Philippines, back to the Philippines now, as we hear another important headline story happening in your ASEAN region about a Filipino companion of arrested Australian denying involvement with an important group, the ISIL. ISIL นะครับอาจจะเคยได้ยินคุ้นๆกันนะฟิลิปปินส์นั้นนะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้รวบนะครับในส่วนของชายชาวออสเตรเลียนะครับที่ได้เกณฑ์คนไปรบในอิรักนะครับซึ่งกลุ่มนี้เขาไปเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีชื่อว่า ISIL นะครับ Indeed. So the Filipino female companion of an Australian national, he had been arrested earlier for having links to a foreign Islamic militant group. She came out to deny her partner's involvement, so she's a very important kind of testimony to this particular case. The Australian national Robert Sarantonio, he had been arrested in the central Philippines area
earlier on in the week on Friday for recruiting Philippine Muslims on social media sites to support the current devastating conflict in Iraq and Syria that's ongoing ไม่น่าเลยนะครับไม่น่าเลยนะครับฟิลิปปินส์กันได้จับตัวนะครับนายคนนี้เขามีชื่อว่าโรเบิร์ตเซรันโตนิโอนะครับเป็นชายชาวออสเตรเลียนะครับแต่ว่าเปลี่ยนศาสนาเป็นมุสลิมนะครับโดยตั้งข้อหาเลยนะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่มหัวรุนแรงนะครับต่างชาตินะครับหลังจากที่นายโรเบิร์ตเซรันโตนิโอนะครับได้เข้าไปเรียกร้องในโซเชียลมีเดียนะครับให้ชาวมุสลิมฟิลิปปินส์นั้นไปสนับสนุนความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิรักแล้วก็ซีเรียนะครับรวมถึงมีการรับสมัครคนนะครับเข้าไปรบไปสู้ด้วยต่างหากนี่ Right, so what did she say? She claimed to be the wife of San Antonio. Her name is Joan Montieri, and she had come out. She earlier had been accused, arrested on an unrelated charge of swindling, allegedly swindling items, for example. She told the media that her husband had been innocent. They'd been living together in Cebu, the central island of the Philippines, for a long time, and she came out to testify that he's nice, a good person, intelligent, and he's also peaceful and doesn't get angry. So he is not the type of person who would do something like this. ข้อมูลตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเริ่มสับสนจากการให้การนะครับของทางภรรยาของนายโรเบิร์ตเนี่ยนะครับโจนมอนเทเยอร์เนี่ยนะครับก็เป็นภรรยาแต่ว่าเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาก็เข้ามาให้ปากคำนะเหมือนกับว่าคุณโรเบิร์ตเซรันโตนิโอเนี่ยนะครับเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับเป็นคนรักสงบนะครับชอบเรื่องของพีซเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับไม่น่าจะเป็นคนที่จะไปโกรธใครหรือว่าจะไปสร้างความรุนแรงแบบนี้ได้นะอันนี้คือจากทางภรรยาเขาบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ And the important part about this particular case involving the Australian and links to the foreign Islamic militants group is that this is the first known link between Islamic militants in the Southeast Asian region, the nation rather, and also foreign jihadists supporting conflicts in the Middle East. Foreign jihadists referring to the Australian nationals. So it's important to observe this kind of, unlikely link. That's true. นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ถึงแม้ว่าภรรยาเขาจะปฏิเสธนะแต่ว่าความน่าสนใจเมื่อกี้ที่คุณลูกปัดบอกไปคือว่ามันอยู่ที่นี่คือลิงก์นะครับที่เราไปเจอเป็นการเชื่อมโยงเลยนะครับระหว่างเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางหรือแม้แต่เรื่องของการก่อการร้ายกลับที่มันเชื่อมโยงมาสู่ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องสืบสวนให้ดีว่าตกลงชายคนนี้เนี่ยมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ISIL หรือว่า ISIL อะไรต่างๆหรือเปล่าเนี่ยถ้ามีจริงอันนี้ก็ต้องพยายามหาข้อมูลต่อนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเรียกว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อภูมิภาคได้เหมือนกันNot just that, but the use of social media to perpetuate these sentiments, for example, it can latch on and continue to multiply like viruses, like a cold virus, for example. Social media has that tendency. And it spreads very fast. Very fast. Faster than the speed of light almost, in some cases. ใช่แล้วนะครับเวลาพวกสื่อสารต่างๆผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยมันรวดเร็วเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยิ่งเคสของโรเบิร์ตเนี่ยเขาสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียต้องรีบไปติดตามให้ดีRight. So we'll continue to monitor this case to see what happens in terms of this particular arrest and any more evidence and clues to come out. Meanwhile, we turn from the Philippines over to Indonesia for another story relevant to this story as well. Indonesian presidential candidate Prabowo Subianto had joined 500 protesters in a rally now in central Jakarta area earlier Friday to come out and respond to Israel's airstrikes against the Gaza city. So a kind of an active response from the Indonesians in terms of the war going on in the Middle East. ครับแหมประเด็นเรื่องจริงสงครามในแถบตะวันออกกลางตอนนี้เนี่ยทั่วโลกให้ความสนใจหมดเลยนะครับ แต่ว่าในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ประเทศไทยก็มีข้อมูลแพร่หลายผ่านโซเชียลมีเดียเยอะแต่ว่าของอินโดนีเซียนี่เขาออกมาเลยนะครับออกมาประท้วงกันเลยนะครับนำโดยแคนดิเดตของผู้สมัครชิงประธานาธิบดีก็คือ Prabowo Subianto เนี่ยนะครับเขาได้ร่วมกับผู้เข้าร่วมชุมนุมอีกราวๆก็500คนทีเดียวนะครับได้ทำการออกมาชุมนุมเดินขบวนนะครับที่บริเวณกรุงจาการ์ตานะครับใจกลางกรุงจาการ์ตาเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะเรียกร้องนะครับให้ทั้งโลกเนี่ยมาให้ความสนใจแล้วก็อาจจะเรียกร้องให้หยุดในส่วนของการโจมตี
นะครับที่อิสราเอลนั้นใช้กำลังทหารนะครับทางอากาศเนี่ยเข้าโจมตีนะครับบริเวณกาซาสตริปนะครับของทางด้านปาเลสไตน์นะครับ Right, indeed. It seems like all eyes have been on the Middle East, the situation, the clash occurring between Israel and Gaza. Of course, not to mention our own ASEAN region is also monitoring this very closely, resulting in the responses here of large numbers of protests joined by Indonesian presidential candidate Subianto. But altogether, a little background on this particular story: 85 Palestinians at least have died during Israel's 4-day-old strike, air and sea offensive on Gaza. And so far, lots of people around the world have been trying to urge world powers to pressure Israel to stop the attack on Gaza, it seems, and the Indonesians included. And it's a very important issue ongoing that we'll keep monitoring. ใช่แล้วครับท่านผู้ชมคือคนที่ออกไปร่วมกับซูเบียนโตเนี่ยนะครับก็เป็นจำนวนประชาชนมากมายก็ต้องการเรียกร้องนะครับขอร้องให้ชาติมหาอำนาจนั้นหยุดนะครับโจมตีทางด้านของกาซาแล้วก็ถ้าดูข้อมูลแบ็กกราวด์ที่ผ่านมาสักเล็กน้อยก็จะพบเลยนะครับว่าจากการโจมตีทางอากาศนะครับแล้วก็ทางทะเลในช่วง4วันก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์นะครับปาเลสไตเนียนนั้นเสียชีวิตไปราวๆ85คนแล้วยังไม่รวมผู้บาดเจ็บนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กเป็นคนชราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกิจกรรมที่ทางด้านเป็นอาเซียนซิติเซนประชาชนอาเซียนเรียกร้องไปอย่างมหาอำนาจ Right, indeed. On the other side, also on the other hand, actually, rival presidential candidate Joko Widodo had also come out to condemn the Israel offensive on Gaza as well earlier on Thursday. So indeed, all eyes are on the Middle East, on Gaza, and on Israel. So we'll keep watching as well. ครับสำหรับจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะซูเบียนโตเท่านั้นนะครับแต่ว่าโจโควิโดโดแคนดิเดตอีกคนหนึ่งว่าที่ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็ออกมาทำกิจกรรมเรียกร้องให้ชาติมหาอำนาจนั้นหยุดโจมตีกาซาเช่นเดียวกันนะครับ Right, indeed. Meanwhile, with that said, though, some food for thought there. On a lighter note, though, we have another issue to bring up. Not exactly an issue, but another very interesting issue. But another very interesting topic here to introduce to you: the idea of harmonizing and unifying ASEAN medicines. Wow. Every single ASEAN country has its own local wisdom in terms of alternative healing, complementary medicines. That sounds very, very good. Not just for Thailand, but for the whole ASEAN member countries. Indeed. How do you bring the best of all of the worlds, both worlds, all of our ASEAN worlds together, including the West, to create the best kind of medicine and the best kind of treatment and healing? And not just that, but also support for health, for example, for the people. น่าสนใจทีเดียวลูกปัดทิ้งท้ายช่วงนี้บอกว่ามีประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมอยากรู้แล้วคืออะไรผมเกริ่นให้นิดนึงก่อนก็ได้เป็นเรื่องราวของการพูดถึงสมุนไพรพูดถึงยาแต่เป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของอาเซียนบวกกับเทคโนโลยีต่างๆจะเป็นอย่างไรจะน่าสนใจแค่ไหนนี่ต้องติดตาม Right, indeed. In our next break, we interview Dr. Gฤษณา from Rangsit University, who's directing a new Oriental Medicine College in a way that will kind of incorporate and integrate all of these technologies and know-how and knowledge together to give to you in the next break. Stay tuned. On our ASEAN interview today, we're going to introduce you to a very special person at Rangsit University. She runs the College of Oriental Medicine at the Faculty of Pharmaceutical in Rangsit University, and she's also known as a gypsy pharmacist. Where does this nickname come from, and what is her background? Let's meet her. Professor Dr. กฤษณา ไกรศิลป์ สวัสดีค่ะ Thank you very much for joining our show. It's an honor. First and foremost, can you tell us where your nickname comes from? A gypsy pharmacist. It seems nobody's ever had this nickname before. I'm a pharmacist, actually industrial pharmacist, and the name gypsy is from Kundamrong Bhutan for Kusang Kusom magazine. I was interviewed by him several years ago,
when I met him, he asked me, what should I call it you? So I said, I'm a gypsy and I'm also a pharmacist. So he concluded that I should be called gypsy pharmacist. So from there on, my name is gypsy pharmacist. How did gypsy and pharmacist come together? Well, I was working in Thailand for 20 years and then I went to African countries, to 17 African countries. And by then I had to move from country to country and sometimes several countries on one trip. So this is a gypsy. My life is just like a gypsy. I move all the time, even now. Oh, very interesting indeed ท่านผู้ชมคะอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าชื่อหรือว่าฉายา Gypsy Pharmacist นะคะมาจากที่อาจารย์เดินทางที่แอฟริกาหลายประเทศ17 กว่าประเทศค่ะแล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่แอฟริกาหลายๆคนย้ายไปย้ายมาก็เลยได้ชื่อว่า Gypsy Pharmacist นั่นเองนะคะจากการสัมภาษณ์นิตยสารในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนค่ะ so talking about your role as a gypsy pharmacist can you tell us a bit more about what you've done in the past in terms of in your trip in Africa and in Thailand Okay, you know, Thailand was the first country to manufacture generic antiretroviral drugs Yes. for AIDS patients. Yes. And it's from my laboratory. And after we were very successful on production of these drugs, I thought that we could technology transfer to those countries, poor countries who can afford to purchase drugs. So it's better for me to go there and then teach them how to manufacture those drugs. So I went to African countries to train them to manufacture AIDS drugs. This AIDS drug that you're talking about is the AZT or called the Zidovudine Yes, there are now about 25 items of AIDS drugs. But I think the most famous one is the fixed dose combination of 3 AIDS drugs, namely stavudine, lamivudine, and nevirapine. And it was at that time, in 2002, the cheapest AIDS therapy in the world. So WHO recommended that this should be a guideline treatment for poor countries, and it has been used even now. I see very much indeed ในประเทศแอฟริกานะคะท่านผู้ชมคนเป็นเอดส์กันหลายคนค่ะท่านอาจารย์ก็เลยเดินทางไปที่แอฟริกาแล้วก็สอนชาวแอฟริกานะคะผลิตยาที่สามารถที่จะแก้หรือว่าบรรเทาอาการเอดส์ได้ค่ะท่านผู้ชมซึ่งมียามากกว่า 20 ชนิดนะคะแต่อาจารย์บอกว่า 3 ชนิดนี้หลักๆเอามาผสมประสานกันนี้เป็นยาที่ค่อนข้างจะแรงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดค่ะท่านผู้ชมก็เลยไปสอนคนที่แอฟริกาช่วยตัวเองกันนะคะ In terms of about your medical profession what do you think about the world trend in terms of AIDS drugs and treatments Yes, I think AIDS can be contained a little bit, especially in developing countries. But for those poor countries, still there is still a problem. But actually, you know, in African countries, AIDS is not the number one cause of death. Malaria is number one cause of death. So when I went there, I taught those people to manufacture anti-malarial drugs. As well as the antiretroviral drugs because they are much easier to teach and much easier to handle the chemicals and everything. I see. Is there a connection between malaria and AIDS? Yes and no. Because poverty actually started from poverty. They are poor, so they don't have houses. They don't have proper houses. I mean, sanitation is very poor. Also, don't have mosquito nets, so they could get bitten by mosquito, malaria mosquito especially. And because they are poor, and the condition, everything is so poor that they didn't have any prevention at all on AIDS, the spread of AIDS. Indeed. So the prevalence rate is very high in those countries, more than 30% in some countries. In Thailand, it's only 2.6%. So you can see the difference. And then when they develop AIDS, they don't have medicine. They have to import, or mostly they are too poor. I mean, the countries are too poor to import those drugs. So people die just like that. Very sad indeed ท่านผู้ชมคะอาจารย์ก็ใจบุญมากเดินทางไปอาสาสมัครไปต่างประเทศแอฟริกาเป็นตัวอย่างนะคะสอนคนผลิตยาแก้ปัญหาเรื่องเอดส์แล้วก็มาลาเรียเช่นกันซึ่งเป็นโรคที่ค่อนข้างจะระบาดมากในประเทศแอฟริกาซึ่งมีคนจนหลายคนที่ไม่สามารถที่จะต้านโรคนี้ได้นะคะทั้งมาลาเรียพร้อมกับเอดส์เช่นกันค่ะท่านอาจารย์ก็เลยเดินทางไปช่วยเหลือคนพวกนี้ซึ่งหลายประเทศก็จะมีโรคมาลาเรียหรือว่าเอดส์นะคะอย่างเช่นแอฟริกามากกว่า 30% ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม and talking about modern medicine and alternative medicine
we talked a bit about the generic medicines and the modern medicine. What about alternative medicine? What do you think is the status of alternative medicine in our present society? Well, I like to start with Western medicine. Mostly are chemical drugs, Yes. synthesized drugs, and of course the role of this is to treat an organ. It's not treating the whole body. It's not a holistic treatment. So your symptom may be gone, but the cause of the disease is still there. So for chronic diseases, I think Western medicine cannot be an answer, and actually it has been proven that this is not the answer. So people are trying to look east more and more, and of course in the east we have traditional medicine. In each country they have their own traditional medicines. So this is called Oriental medicine, or you can call alternative medicine, or some people call complementary medicine. So in any whatever the name that you are calling, it can be used in conjunction with Western medicine. Very important indeed อาจารย์บอกว่าทางตะวันตกนะคะสมัยนี้เทรนด์ของโลกเราก็หันมาทางตะวันออกแล้วค่ะเพราะว่าทางตะวันตกส่วนใหญ่ยาทั้งหลายนี่ค่ะจะผลิตเป็นยาเคมีซึ่งบรรเทาอาการเฉยๆแต่ว่าไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะแก้ที่ปลายเหตุเพราะฉะนั้นอาการก็อาจจะกำเริบหรือว่ากลับมาได้ทีนี้พอหันมาสนใจเรื่องยาหรือว่า traditional medicine alternative medicine หรือว่ายา supplementary medicine complementary medicine นะคะก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้เช่นกันซึ่งจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยค่ะ Very interesting about the combination these days many countries are trying to combine the supplementary medicine complementary medicine with modern medicine what is the success in that for Thailand and for different countries for example China is a very good example of combination of Western medicine and traditional Chinese medicine. Korea second. Of course, we Thailand we've been trying to do this. We've stopped using traditional medicine for about 80 to 100 years. So to start it up again, I think it's a bit difficult. But anyway, we are still lucky that, especially Rangsit University, thanks to our President Atit Urerat, so far-sighted person, a visionary man, that he set up this Faculty of Oriental Medicine, which today is now College of Oriental Medicine, which is so unique in ASEAN countries and in the world actually. We are the only faculty that has three disciplines or three curricula that we offer: Thai traditional medicine, traditional Chinese medicine, and Ayurvedic medicine. So all three. But in Asia, India, Ayurvedic medicine is the oldest one. It's about 5,000 years old, and traditional Chinese medicine is 3,000 years old, whereas Thai traditional medicine is about 1,000 years old. So we use the three to help patients getting better. So it's more or less like a tailor-made. So when you go to Oriental Medicine Center, you can be treated either Western medicine or Oriental medicine. So this name is very good name. That's very fascinating ท่านอาจารย์พูดว่าสมัยนี้ตอนนี้นะคะยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยรังสิตเพิ่งสร้างมหาวิทยาลัยหรือว่า College of Oriental Medicine เป็นคอร์สนะคะซึ่งผสมผสานเหมือนกับ medicine 3 ชนิด 3 ประเภทจาก 3 ประเทศนะคะจากประเทศไทยซึ่งมีอายุประมาณ 1,000 ปีแล้วประเทศจีน 3,000 ปีแล้วก็ประเทศอินเดียมียาแผนอายุรเวทนะคะมีอายุประมาณ 5,000 ปีซึ่งเอามาสอนอันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆค่ะท่านผู้ชม Very fascinating indeed and it's it's at its fetal stage but what kind of things can we expect from this program? But among ASEAN countries, of course, there are 10 countries. Thailand is the only country that we have Oriental medicine. And the location of Thailand, this is I call a strategic location that we can bridge China and ASEAN countries, India and ASEAN countries. So this is a good place for learning and for training places. Right. Well, there's other training places as well, but Thailand can be a training center for those people from ASEAN countries as well.
talking about Thailand being the center of ASEAN, a very strategic location for everybody to pass knowledge and exchange information. But talking about the different unique highlights, you could say, from all the ASEAN countries, every country has its own traditional medicine and alternative complementary healing, for example. Can you talk about some of the highlights from different countries? Well, yes, like Brunei, they use 7 disciplines. I mean, from all neighboring countries, they use take bit by bit from each country like that, but they don't have their own identity. But because they use from others, I mean, taking the base from others. This is just example. Malay, they have their own indigenous knowledge, as well as Ayurveda and Chinese. And in other countries also, they have their own traditional knowledge, plus from other countries. But each knowledge, it has its own college. I mean, no other countries that has the 3 altogether in one college. So that's what makes it so fascinating, and that's what makes ASEAN such an interesting place, the birthplace of Oriental medicine, and perhaps a new kind of combination of alternative and complementary medicine. Very interesting in the future. You know, we are now trying to harmonize the knowledge of this and in all countries to be one. Which means that we can develop a product. That this product, I mean herbal medicinal product, of course, and this product can be registered in many countries if we co-develop. Like our university, we are collaborating with the Indonesian university, and then product can be registered in Thailand and in Indonesia. So other countries also, we are doing the same. Wow, so that would increase accessibility, hope, knowledge, and the whole package. So from our discussions today, we learned from Dr. Gฤษณาthat indeed we can take the best of both worlds, combine them, and make a stronger, new, more high-impact medicine and healing for the world, not just ASEAN. So let's take a short break. When we come back, more ahead on ASEAN Challenge. Stay tuned. In our ASEAN interview today, we're continuing discussions with Dr. Gฤษณาfrom the Faculty of Pharmaceutical, who runs the College of Oriental Medicine, also the rector of the college, about this Oriental Medicine College, more about this and what it has to offer. So, Ajarn, can you tell us more about the 3 different curriculums that the college is going to debut in the near future? Again, I just like to emphasize that this is the only college that offers 3 curricula, namely Thai traditional medicine, of course, has been for a long time, for almost 12 years now at Rangsit University, and other colleges or other universities also offer this course of Thai traditional medicine. But what more that we have is traditional Chinese medicine, and we have Chinese doctors, I mean, from China who can speak Thai, and of course he runs a clinic here which is very, very popular, so many patients at our Oriental Medicine Clinic. And then we are going to have OPD Ayurveda clinic. That means there will be doctors from India offering this Ayurvedic treatment. So it's good for the patient as a whole. I think it should be very beneficial for patients. So it's more or less like tailor-made. So when patients come into clinic, that patient can have all 3 kinds of treatments. So, for example, you can have acupuncture, and that is Chinese, and you can have yoga treatment or Indian massage, that is Ayurveda, and also you can have Thai 10 meridian massage, the massage, treatment massage, so-called, and Thai traditional medicine. So patients will have more choices actually. So it's good for patients actually. I can imagine how healthy the patients will all be. Exactly, and it's good for students also. So students who wish to learn only Thai, okay, they can go to this only Thai traditional medicine, or the
students who have a Chinese ancestor, they can go for traditional Chinese medicine, whereby they have to go to China for half of the course to be in China to be trained in at the Chinese hospital, and they can have Chinese license examination as well. And for those who prefer Ayurveda, who have Indian ancestor like myself, so that person can study Ayurveda. Oh wow, that's fascinating. ท่านอาจารย์บอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติของเมืองไทยเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยรวบรวม3ศาสตร์จากประเทศจีนจากประเทศอินเดียนะคะอายุรเวทพร้อมกับนวดเหมือนกับศาสตร์ไทยนี่นะคะมารวบรวมกันเป็นคอร์สสามารถที่จะเรียนได้ทั้งการนวดอายุรเวทหรือว่าโยคะพร้อมกับยาแผนไทยแล้วก็แผนจีนเช่นกันนะคะทีนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ powerful มากทีเดียวที่ Oriental Medicine College ของมรังสิตนี่เองค่ะ But what we have that other universities don't have is we have Sun Herb Thai Chinese manufacturing facility. That means we can manufacture all the drugs that they are using in the clinics as well. So in all three disciplines, we can have our own medicine manufactured here at Rangsit University, and not only to manufacture the products, we also have a plantation whereby we can plant all medicinal plants in organic way, of course. So it's going to be organic medicinal plants as well as taking plants from three southern provinces as well to manufacture at this Sun Herb Thai Chinese manufacturing facility. มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะท่านผู้ชมก็มีศักยภาพในการปลูกผักปลูกพืชที่ออร์แกนิกแล้วก็มาผลิตเป็นยาเองเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเช่นกันค่ะซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆแล้วน่าที่จะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับสังคมไทยในอนาคตพร้อมกับสังคมอาเซียนคนที่อยากที่จะมาเรียนรู้ศาสตร์นี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเช่นกันค่ะ We use two languages. Thai of course one you can count on that. Yes. And then Chinese for those who go for the Chinese track, of course they have to speak Chinese, and for Ayurveda they have to speak English. They use English as a teaching medium. I see หมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศจีนจากประเทศอินเดียก็จะมาที่ประเทศไทยมาที่ Oriental Medicine College มาสอนนักศึกษาสอนคนมีหลายคอร์สนะคะเป็นคอร์ส undergraduate คอร์สสั้นๆแล้วก็คอร์ส intensive มีหลายคอร์สน่าสนใจจริงๆค่ะ Speaking of which talking about the Oriental medicines in Thailand now what do you think about societal feedback towards the movement to alternative healing these days? You know, people are being treated using these disciplines already. They are already using without knowing that they are using Ayurveda. Right. Like yoga is from India, Ayurveda, and this Chinese practice they are using pulse. This pulse, touching pulse for pulse. Right. Or called mat in Thai, and then they use acupuncture. So this is widely used in Thailand. So this is not new for Thailand actually, but to combine these three together, it is new. That is a tailor-made. Before it's not like a tailor-made because you are forced or you are obliged to use only Thai or Chinese or Ayurveda is not in Thailand yet. So this is the first time that we are going to set up the Ayurveda clinic. So it's the first time in Thailand. They have a hospital. They are building hospital in Chiang Mai now by Indian businessmen. So they like to collaborate with Rangsit University in terms of academic and all exchange of personnel. Right. So they are going to have OPD clinic here at ORM clinic or Oriental Medicine Clinic at Rangsit University. That's wonderful progress. Oftentimes in society, some people divide alternative or complementary medicine with Western medicine. But it's interesting, it's kind of ironic to see that they are actually subconsciously or without any knowledge about it, integrating both together without knowing it. Actually, in case, you know, you in your daily life, when you take tom yum, so it's herbs. Or when you take kang som in Thai, so you use curcuma longa. So you are using it all the time. It's your daily life, right? And you cannot separate from this. You see, because it's our food, and Thai food is supposed to be what so medicinal. It has so high medicinal value as well as nutritional value. Right. So it's important to know that we are indeed combining and integrating the two.
ท่านผู้ชมคะจริงๆแล้วสังคมสมัยนี้บางคนนะคะจะคิดว่าการทำตามแผน alternative healing หรือว่า complementary medicine นะคะท่านผู้ชมหรือว่ายาแผนตะวันตกหรือว่ายาแบบ western medicine นี่ต้องแยกกันแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราcombine พร้อมกันเช่นทานต้มยำมันก็มีพืชมีสมุนไพรที่บำรุงสุขภาพเช่นกันค่ะ very interesting indeed do you think in the future what do you see happening or in the ASEAN trend in terms of the AEC the ASEAN combining unifying do you see more alternative medicines and Western medicines combining within the ASEAN community or do you see us unifying ASEAN medicines we are trying to harmonize as I told you from the beginning that we disseminate information from one country to another country right. because we more or less we have common knowledge the plants that I use in Thailand is the same as Indonesia it's the same it's just only different location that the plant is grown and that's all so it's a way of life that we are at the moment but I feel that ASEAN countries we are huge in terms of economy and everything right. The GDP of population in ASEAN is about 3,000 or more US dollars per person so which is about 100 times more than African countries like that so the market is huge and the way of life of people here we are used to this oriental so-called oriental medicine just like to call this term that is normal for us so we can exchange all everything can be exchanged even curriculum our courses and everything can be the same you see Right, indeed. So we see a lot of integration in terms of natural resources, intellectual resources, and of course medicine as well. But what Thailand is an advantage is that we are in the strategic location whereby we can bridge China and ASEAN and India and ASEAN. I think this is so much advantage for Thailand really. Right ประเทศไทยนะคะอยู่กลางอาเซียนเลยค่ะประเทศอาเซียนทั้งหลายซึ่งทำให้ประเทศไทยนี่อยู่ในที่ดีมากเป็นเหมือนกับสะพานระหว่างประเทศในอาเซียนที่จะแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน natural resource พร้อมกับ medicine เช่นกันนะคะความรู้แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะพัฒนาประเทศอาเซียนมากขึ้นนอกจากประเทศไทยนะคะเป็นหรือว่าอาเซียน has many natural resources but Thailand also and ASEAN itself also has so much knowledge to share with the world. Yes, that's right. So we should disseminate the information that we have. I mean, for other people in the world as well. I mean, not only for ASEAN population. Other continents are still very poor, especially African continent, where I've been working for the past 12 years. Even now, I'm still working there. So I care for them so much that I think we can disseminate knowledge to them. They also have medicinal plants just like us. But they don't know how to develop into products, and they are using just like a traditional belief. They have not verified any formula at all. So it's just from generation to generation, just like that. There's no development as such. Right. So we should train them as well. Indeed. In terms of cooperation and joint projects, for example, do you see Thailand and ASEAN joining up with other countries like Africa as well in Europe, for example? Cannot be a collaboration because we can only give them technology and know-how or like that. What we can gain from such cooperation is that we may have medicinal plant raw material being processed in our countries or like that. But mostly we are so common the medicinal plants. So I think we're just humanitarian. Indeed. Speaking of which, though, in terms of we talked about the progress being made and the potential there is for Thailand and the rest of ASEAN in the complementary medicine industry. What kind of limitations do you also see? Are there any kind of concerns you have? I think the devastation of the forest. In the past we used to have. I don't know how many percent, about 80% of the forest, but now we have only 14%. So some of our medicinal plants have disappeared, or a lot of them are contaminated with
pesticide, insecticide, or heavy metal. That's why we at Rangsit University we are trying to co-plant organic medicinal plants, which is this is the only university, I mean the only faculty that we are trying very hard to co-plant in organic way. Right. We collaborate with the prison department at Klong Pai, CQ, Nakhon Ratchasima, where they have about 800 prisoners, and that they have really a huge area along Lamtakong Dam. So we are growing our medicinal plants there. Prisoners are growing this for us, but of course we have in return we pay them also. I mean whatever they grow, we purchase from them and process in our factory. ท่านผู้ชมคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะปัญหาที่น่าเป็นห่วงช่วงนี้ในประเทศไทยพร้อมกับประเทศอาเซียนนะคะก็คือปัญหาการตัดป่าทำลายต้นไม้หรือว่าตัดต้นไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะท่านผู้ชมซึ่งทำให้ประเทศไทยพร้อมกับประเทศอาเซียนมีปัญหาเรื่องการปลูกพืชสมุนไพรนะคะทำให้การพัฒนายาแต่ละอย่างที่มันเป็นยา complementary medicine ยากค่ะซึ่งประเทศไทยเราเองก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้โดยจับมือกับองค์กรแต่ละองค์กรของรัฐบาลแล้วก็หลายองค์กรอย่างเช่น NGO เช่นกันนะคะเพื่อที่จะบรรเทาอาการของการตัดป่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าค่ะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นระหว่างพัฒนาอยู่เช่นกันซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะคะในอนาคตที่สดใสของประเทศไทยกับอาเซียนก็ยังไง Thank you very much อาจารย์ค่ะ for your insights หมดเวลานะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ในรายการ ASEAN Challenge we've run out of time on ASEAN Challenge and we'll see you again soon but for now สวัสดีค่ะ